Is the Roisin méid ní gléasáin an scéal seo. An Chircín Rua. Fuair an Chircín Rua cúpla gráine cuirca lá. Cé cuireadh san cuirca seo? Siise. Ní cuireadh mi sé. Sa an mada. Ní cuireadh mi sé. Sa an cat. Ní cuireadh mi sé. Sa an bhuc. Cuireadh mé féin é. Sa an Chircín Rua. Scuíomh sí an talamh agus chuir sí an cuirca sa mbord. Dás an cuirca na gura sé Abby. Cé bhaine san cuirca seo? Sa an Chircín Rua. Ní bhainnig mi sé é. Sa an mada. Ní bhainnig mi sé é. Sa an cat. Ní bhainnig mi sé é. Sa an bhuc. Bhainnig mé féin é. Sa an Chircín Rua. Bhain sí an cuirca lena gog. Cé bhuaile san cuirca seo? Siise. Ní bhuaigh mi sé é. Sa an mada. Ní bhuaigh mi sé é. Sa an cat. Ní bhuaigh mi sé é. Sa an bhuc. Bhuaigh mé féin é. Sa an Chircín Rua. Bhuail sí an cuirca lena dhá scíthán. Cé bheile san cuirca seo? Siise. Ní bheilgh mi sé é. Sa an mada. Ní bheilgh mi sé é. Sa an cat. Ní bheilgh mi sé é. Sa an bhuc. Bheilgh mé féin é. Sa an Chircín Rua. Bheil sí an cuirca idir dhá chloch. Cé a dhéanamh órán de? Siise. Ní dhéanamh mi sé é. Sa an mada. Ní dhéanamh mi sé é. Sa an cat. Ní dhéanamh mi sé é. Sa an bhuc. Déanamh mé féin é. Sa an Chircín Rua. Rinne sí císte deas. Cé íosas an cíiste? Sa an Chircín Rua. Íosig mi sé é. Sa an mada. Íosig mi sé é. Sa an cat. Íosig mi sé é. Sa an bhuc. Íosig mé féin é. Sa an Chircín Rua. Chléig sí a háil sicíní, agus dis siad an cíiste go léir. Chuig an mada agus an cat agus an bhuc a bhaile agus opras ortha.